Bankada Fretilin konsidera governu liuhusi SEATOU uza rejime ditadura halo eviksaun ba povu ki'ik. Liuhusi deklarasaun segunda-feira ne'e, bankada Fretilin lamenta ho polítika governu da-sia nian ne'ebé halo eviksaun ba komunidade sira-nia hela fatin. Bankada Fretilin liuhusi deputada Helena Martins konsidera eviksaun ba komunidade hanesan rejime ditadura, tanba la kria kondisaun antes ba komunidade sira bainhira halo evakuasaun. Estadu no governu uza sira-nia forsa rasik ka ditadura administrativa hodi hasai ema ida sein fó tempu. Bankada Fretilin nia haree hasai povu ho eviksaun forsada hanesan loloos okupasaun Indonézia nia aktu no obrigatóriu muda populasaun sira tuir sira-nia hakarak atu loron ka kalan dehan povu tenke sai husi, sai no nonook de'it sein liafuan ida iha hasai husi sira-nia ibun. Maibé matan-been mak tanis no turu nafatin hodi habokon. Hahalok ida-ne'e koloniál no invazór maka uza. Ita labele, la tempu ona atu uza tan hahalok ida-ne'e. Uluk iha funu durante 24 anos nia laran, tanba la gosta hahalok ida-ne'e, pergunta mak ne'e, tanba saida maka akontese tan fali ba povu ki'ik lai, no povu maubere sira ne'ebé iha era independénsia. Tuir Konstituisaun RDTL. Entretantu, deputada husi bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos dehan, atuasaun governu nian la'ós tuur-tuur hodi hasai de'it, maibé nonu governu fó ona notifikasaun dala rua, hahú husi fulan Setembru tinan 2023, atu husik fatin hirak ne'e, maibé komunidade lakohi kumpre. Espasu sira-ne'e. Haree ba atuasaun governu nian, la'ós tuur-tuur governu bá hasai de'it. Maibé, nonu governu hanesan ita-nia Sekretáriu Estadu ko'alia ona beibeik iha média, fó ona notifikasaun por escrita ba ita-nia komunidade sira desde kedas fulan Setembru 2023. Atu husik hela fatin sira-ne'e depois de 6 meses. Maibé agora ita iha fulan ona Abríl, signifika fulan hitu ona. Ita-nia komunidade sira lakohi kumpre. Tanba ne'e maka ema dehan la fó notifikasaun ne'e bosok. Favór ko'alia loloos bá. Haree ba razaun sira-ne'e mak governu hanesan autoridade tenke foti duni asaun. No ita hotu akompaña hela. Governu mós fó ona kompensasaun ba sira ne'ebé afetadu. Se karik balu iha prosesu, ha'u fiar katak sei finaliza. La'ós ida-ne'e de'it. Ha'u akompaña mós administradór munisípiu Dili mós ajuda fó truck hodi transporta komunidade nia sasán ba munisípiu. Ha'u mós haree rasik ho terrenu iha Bidau Senggol. Governu tau ona kuadru kona-ba dezeñu foun ne'ebé governu prepara ona hodi konstrui fali planu foun iha tempu badak. Ne'e hatudu katak buat hotu planeadu ona. La'ós mehi mai hakfodak halo de'it. Ha'u husu ita deputadu sira hotu, povu hotu, bele liu direta husi Bidau Senggol ne'ebá, ita-boot sira bele haree kuadru ne'e tau tiha ona iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ita lalika politiza beibeik interese nasionál. Se dehan governu tolera karik, governu tolera demasiadu liu tiha ona. Nasaun ne'e iha governante ida hodi governa. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa informa, governu fó ona notifikasaun dala rua antes halo eviksaun ba komunidade sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.